No, wydaje mi się, że płyta powinna być odebrana pozytywnie, może być odebrano negatywnie w różnych kręgach ludzi zakłamanych bądź też pojebanych. Ale generalnie to wydaje mi się, że moja twórczość odeszłej płyty się zmieniła diametralnie. Mógłbym też rzec nawet, że fest. Co może nie spodobać się krytykom sztuki, bądź też kurwa jakimś innym ciulom. W słowem podsumowaniu powiem Enotela, że co ja mogę, panie. Robię swoje. Na razie. Radio Pieszczyn Plemienny, aha!